Vere dignum et iustum est tecum et salutari, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Qui 40 diebus terrenis abstinens alimentis, formam huius observantiae ieiunio dedicavit, et omnes evertens antiquis serpentis insidias, fermentum malitiae nos docuit superare, ut paschale mysterium dignis mentibus celebrantes ad Pascha demum perpetuum transeamus. Et ideo cum angelorum atque sanctorum turba hymnum laudis tibi canimus, si